2014, January kha 19 ni Tulsa khuapi ah Zomite pawlpi lianpen khat ahi Far East Mission Church, tua pawlpi ah Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh a hawh hi ung. In hiah ka gei ah pawlpi Senior Pastor Reverend Doctor Cin Khua Kham, mate, tua khit ciang pawlpi upa lamah Secretary tu laitak a sem, inn lam bangin ah Bomu Thawng Bawi ci-in kithei zaw maw. In aman hih tengah a min Thawng Bawi Hat Zaw ci-in ah, legal names. In hiah ka paipih Lawm Lian Pu tawh. In hiah tuni Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh Far East Mission Church pawlpi tungah thacial dingah hong pai hi ung in, dam maw, U Kham No? Dam ung e. Nang hun nong piak nuam ing ei. In tua khit ciang hiah U Thawng Bawi, hun nong piak uh nuam ing ei. Tu laitak bang zong hun, pawlpi hun a pai laitak hi in. In gen samsam ni in ah kong thacial nopna uh pen Zomi Innkuan USA kipawlna in i Kawlgam ah, mate, Zogam ah a sawt lo in ah kisimna, gambup kisimna, census kibawl ding ahih ciang, census i cih mawk pen thupi mahmah ahih teh, bangbang ahi zongin i minam a ding hi ta leh, i gam a ding hi ta leh, vai lianpi khat a kihawm ding pen tuipi galkai Zomite in khutzep in en lo ding hi hang. Bangbang ahi zongin vai thupi khat hawm dih ni. Tua dingin ah a munmun a om Zomi Innkuan kipawlnate bek tham lo, pawlpi tuamtuam, i mipi sapihte, i pawlpi teng zong zawn ni in thacial ni ci-a hong pai hi ung in. Ka hong cial nop uh a bulpi pen bel tu tunga census le kisimna a thupitna tawh kituakin tuipi galkai Zomite in a hi thei zah in panpih ni ci hi. In Zomi Innkuan USA in bel, tua vaihawmna ah bangbang ahi zongin Zomi a kici ci-in si khat sa khat sanggam unau laizom khat pen kisim ciangin, mate, minam khat hihna kiptakin lenin i minam min pen Zomi hi cih i khumkim nading cih pen Zomi Innkuan USA i deihsakna, thapiakna hi in. Tua dingin ah tuipi galkai Zomite in zong tua campaign, tua deihsakna, tua lunggulhna inn lama i nu i pa, i sanggam, i nusiat, Zogam a om laite in hong theihpih nading pen hih panin ah tha pia ni, hilhcian ni, tangko ni ci hi. Tua sangin a thupi zaw lai ah kisimna ah Zomi Innkuan USA kipawlna in lunggulhna i cih mah bangin minam khat i hihna, i minam min in Zomi ahihna pen i gamah limtakin, kiptakin a kikhum theih nading, tua tawh kiciapteh theih nading thungetna mahmah tawh tuipi galkai a om Zomite mah in thungetsak ni cih khatna tua hong cial nuam. Nihna ah tua vai in ah nasepna ah sum le pai tampi bei ding ahih ciang pawlpi in zong a hi thei zah in hong panpih un ci hi. Thumna ah a thupi pen khat zong ahi in, pawlpi mite pen i theihsa mah bangin Zogam pana hong lal, hong pemta vive ahih ciang amau zong i gam i lei vei mahmah ding uh ahih ciangin hong tung ding kisimna ah a nusiat uh, i nusiat, i nu i pa, sanggam meltheih tanau khempeuh minam khat i hihna kiplet ni, pomkhawm ni in, bangbang ahi zong i minam min pen Zomi hi cih na khum un cih hih panin pawlpi min tawh ahi zongin, mate, mimal min tawh ahi zongin hanthotna pia ciat ni ci-a tua hong zawn nuam hi ung in. Tua pen Far East Mission Church in tua thu thum bangci ciangin nong panpih zo ding uh hiam cih khatna ah nong thukimpih uh hiam? Tua nong thukimpih uh a leh zong i mipi sapihte in thei nuam ding ahih ciang tua pen nong genkhiat ding uh. Nihna ah census tawh kisai cih leh Zomi minam khat hi hang cih ahi zongin i minam min Zomi cihna tawh kisai pawlpi min tawh ahi zong nang i mimal min tawh ahi zong na ngaihsut dan tua a thei nuam kawmah hong pai hi ung ei, U Kham No. Lungdam ei, tua bang a i kimuh theih. Nambat khatna census tawh kisai in ah Zomi hihna tawh kizui in ah koih ding le koih loh ding pen nung in ah, Doctor Bawi-a le a zi Lala Eng pai lai in ah Full Gospel biakinn ah hong gen lai un zong kidong in tua lai mun santak ah Zomi i hihna i minam min hi ci-a i deih leh gen theih ding cih zong pulak kha in a tuan ciamteh lai ing in ah tua i teh minam bel Zomi cih ding kei bang a thukim pawl hi ing. Khatna. Tua ciangin ah a nihna hih lai panin ah inn lamate gen ding cih pen innkuanpi tekin zong bel tavuan nei mah in tua teng kawmkal lakah a kicih ding mahmah zong ut le lunte cin kei bang zong lamen ing. Ka cih takteh ut ci no tak ei le la Zomi kici in ah White House nangawn a ko Zomi hi ung cih khawng a kigen kha phial zen ahih teh i bel a, ahih leh a saye nang lak uh teh, mi in Zomi na hi kei ung ci uh zongin a kicih ding cih kei zong kei i opinion le tua zong pai lel inteh cih hi. Tua ciangin a sum le pai tawh kisai in zong bel ahih leh kei lian in a khensat theih nang nei lian ken, a pawlpi upate le board committee tawh ko bang bel a sem ka hih manun a tua zong hi a. Tua ciangin a i hoih nading bel ahih leh kipanpih ding le Pasian hehpihna tawh hihte pawl thuhoih sepna i ciang zong bel khat le khat i pankhop ding zong hi tek mah hi cih khat zong tua kei bang ka lungsim ah om cih tua a tomin hong dawng thei pak ing. Ina tomkim pak in a Zomi hihna le hihna hi lohna bel ahih leh ko Zomite mah kici ciatciat hi na, ei bang i paipaina zong no Burmese te na hiam hong cih ciang a ko Zomi hi bang a kici hi na. Zato khawng le kamphen nading nangte khawng bang translation line a lak uh takte kei bang in a no Burmese maw hong ci in a hi lo. Ka gam uh bel hi mah in a ko tua lian hi le Zomi hi ung ci in a te language le hong cih tak uh ciang a kammal bang cih tak ciang a kamzat pen Zomi mah kici in a ZOMI mah kici in a tua tawh bata pian line zong kei bang a lasak ciatciat pawl ka hih manin a hih pen kei bang lian bel zong patauh ding zong omsa kei in, tua ciang zong zat ding zong hoihsa ing cih tua gen nuam ing ei. Lungdam ei Sia Kham No, pawlpi in zong a hi thei zah in a hong ngaihsutsak ding cih leh tuate a munmun a om Zomite in a pangkhawm ni in a minam min mah tawh minam khat i hihna kiptakin len in minam min pen Zomi hi cih ding bang ci da dot ding om nawn lo ci ni maw. Tua ahih ciang nakpi takin lungdam. Ahih leh ka gei ah pawlpi secretary ken bel U Thawng Bawi Cing ama ngaihsutna le pawlpi lam panin a hong panpih theih dan ding zong ama kiang pan za nuam hang in a. Kei bel a masa in a Zomi tawh kisai in a ka neu tung pek a kipan pen minam vai tawh kisai i minam min Zomi hi cih pen kei ka neu tung a kipan a pom hi ing in a, ka neu tung a kipan ka pom mah banah tu ciang zong bangmah kikhelna nei nai keng maw. In tua hang man zong Zomi kipawlna ka om omna ka bangci ka kihelna khakna mun khempeuh ah pen Zomi kipawlna tawh kisai in a ka hih theih banah zong ma a pang den khat hi ing cih tua masa in gen nuam ing ei. In tua hi ciang hih census vai tawh kisai lian ah pen i vekpi in a Zomi mah hi ciang i hihna bang a mah tawh i min i khum tek ding tua pen Kawlte pau le tantiah om het lo mah tawh kei a ding in a tua ciang in a hih census hong om theihna zong pen pawlkhat in a gen bang banah mah tawh internet sung khawng zong tampi tak mah sim khin hang in a ei Zomite a ding a nakpi tak hih pen a khuanzi hoih mahmah khat hi ci in a kei bang zong a mu pawl hi ing. In tua hi ciang a hih tungtang ah Zomi ci a limtakin a kipumkhat ding maw, tua pen nakpi tak thupi sa ing. In hiah makaipipa in a den a pawlpite kiangah hong hawh na hih mah banah mah tawh pawlpi tawh kisai in a hong dawng leng a khatna na gen pen mah tawh Zomi tawh kisai in a census vai ah i khum ding cih tua pen thukim ing. In tua bang banah pawlpi in zong den a siapa in hong gen bang man mah tawh Zomi mah kikim ahih ciangin a bangmah buaina ding om in um keng maw. In tuate den a panpihna lam tawh kisai in a a hi theih bangin a panpih ding pen bel siapa in a hong gen bang banah panpih ding cih pen kei zong hoihsa pai ing maw. In thungetna tawh ahi zongin a tuate sum le pai tawh ahi zongin a a hi theih banga den a siapa hong cih bang banah khat kia ngaihsutna tawh zong a kisem thei lo hi ciangin a board i ngaihsutna tawh mah tawh tua bangin a siapa in a hoih a sak a le kikum a mah tawh a hi theih bang mapan ding cih pen kei bang hoihsa pai ing. In a tua zang ci phot ning ei, lungdam ei. Lungdam ei. Hih Zomi cih vai tawh kisai email ah a kigen ngeingai pawlkhat in bang dan ding ci-in a i min ding pen a buai sansan pawlkhat om tuak dan khat in a mu ing in a, tuni in a kei sanga upa zawte na hi uh zongin, kei khangualte na hi uh zongin a, kei sanga naupang zaw le tate gual na hi uh zongin, i Zomi cih khit nungsang tawh a ke dan a huah paisuk sak in a Zo, Sizang, Saizang, Teizang, Dim cihte pawl, tuate pawl ngaihsun kei phot leng cih kei bang deih peuhmah ing in a, hih bel kei sanga upa zawte, ka khangualte, kei sang naupang zawte in a i vekin a ngaihsun khawm thei mai na hi leng tua kekete pawl tua pe a meng suksuk sawnsawnte pawl tawh buai lo zaw in i vekin ah, gente Zomi hi hang ci lehang tua mah kician sa ing in ah, tua pen i min i koih ding tua thupi sa mahmah ing cih tua hong gen nuam ing. Thungetna tawh pen hih vai bek tham lo in i minam a ding bel pawlpi pan a biakinn panin zong antan thungetna kipan zong kong neihsak den uh ei teh, i mi a dingin pen thu a kinang nget mahmah hi. No hong ngetsak un hong ci kei le uh cin hong ngetsaksak sa hi un, hong ngetsak un hong ci, un hong ci nai zong hong ngetsak zaw sa lai, nun zong ngetsak lai ding hi hong ci zong tua bel hong behlap nuam ing. In nung in ah i TV, FM, radio station bang zong biakinn sungah ken khatvei gen in ah, hiah ka secretary pa uh Pa Thawng Bawi in ah, Bumu Thawng Bawi in zong hong pulak kik in ah, kei bang sephuai a sa pawl ing, kei bang lian in ah hihte i minam a ding khantoh nai lo hiam cih a ut hi ngei. Hi zo hi leng tuate ciangciang bang pen kei bang kia pen zo hi leng a pen nuam lai hi ing in ah, hua Kawlpi pan ne Tedim dong a hua Zogam cih teng bang a kate a khin to a kei bang, oh, vo hi teng na zang ua ci nuam pawl hi ing in ah, tua zang deihsak ing in ah, Zomi ka hihna pen bel ahih leh ka momna min zong tel in um ing in ah, biakna nasem ka hih manin ah, ka khensiam ding a hanciam bek hi in ah, itna bel ahih leh sungah nakpi takin om hi cih hong telpih un cih zong hong mu khate leng za khate in ah tuni in ah hong telpih un cih hong gen nuam phapha hi ngei. Hiah i LZI President pu ahi zongin ah, hiah Zomi Innkuan USA ah, hiah Sia Lian pu ahi zongin ah, hih bangah hiah biakinn ah hong pai a, hih bang dan a nong naih tantan lungdam mahmah hi. Mangte cih dan, I'm so humble cih bang dan khat in ah, lungdam mahmah ung cih tua hong pulak nuam ing. In i sepnate ah a kuamah peuh takin biakna nei tek i ciangin ah i Pasian in ah mang tutpih ding in ah zong thungetna tawh pangkhawm ni, i theih bangbang in ah tua cih hong gen nuam ing. No kia hong pangsak kei nung in ah thungetna tawh zong makaite zong kihuh den hi, hong kipanpih den hi cih zong tuni in ah hong pulak beh nuam ing ei. Lungdam mahmah, Topa'n thupha hong pia un leh. Nuam ing ei leh, Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh zong nakpi takin lungdam thu hong ko ing in. Tuate Zogam ah FM radio station lam ding vai zong pawlpi mahmah sungah zong tangkosak na min lungdam. Lungdam ei leh tua teng fa.